Praise the Lord. Anga Nag-ni TV ong·achim, angni gitoko. Anga Nag TV ong·a. Nag TV ong·a ja·man anga iano prayer center-na re·baaha. Anga dry salgittam ra·aha, aro normal ra·angaha salbri. Anga 7 din fasting-ko ra·e anga ia prayer center-oni Dimapurona re·angaha. Dimapurona re·angeba angade chingni be·enrangba bilakja, cha·na man·ja, ringna man·ja dake donga. Anga hospital-cha re·anga, uchan hospital dal·a, Marwarani hospital donga. Ua hospital-o re·ange angni gitokko anga operation ka·aha. Angni gitoko TB bemar donggipa, bijono donggipako anga operation ka·e galaha. Hinoon, ia prayer center-o dongmitingoon, karichi aro bi·chakgipa telchi, chingni sarirang angko nongeta, angko malis ka·eta, ia rake dongachim. Indioba ino fasting ra·e dongmitingo, malis ka·on, kari nongon, to nongon, angni ia dal·e rikome donggiparang nom·mangaha. Nom·mangaha, ia ino fasting dongmitingo nom·esa, anga uchi angoba operation success ong·na man·aha. Jisuni bimungosa ong·aha, uni gimin Jisuko rasong on·a, pilakan angde dake sae dake donggiparang, ia prayer center-na re·bae, bi·e Isolko ra·e namchina, iako sana gana. Tela.